Kuki Civil Society Organization pen Caribbean Autonomous Council Dr. Tuliram Ronghang angbong chingki Chethan amei ke padopon jang miponi phai kresir kebarni borjan MSC constituency angkang arlo sejang arongalong Kuki Gaonbura Association asai hemalong Kuki Civil Society Organization pen CEM Dr. Tuliram Ronghang angbong chingki Chethan amei paman pon bangso chingki Chethan amei along tong thang gin pet board chairman pen seme chari la pen aluhi pachini pon Lasolong Caribbean Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen EM Sorjorong Parpen Chenglok Prekjam Kethe Geding Tum Chetong Tu Kuki Civil Society Organization Thihek pen KAAC CEM Asongja John Thangyu pen Kukia Khe Tum Kachari Bom BJP Sarkar along ason Kaching Thorason Kelong Nang Jila pen Kukia Khe Tum Kidu Kisung alam Thia Puthak Chingki Chethan pon padu lapen non apong BJP pen Kachitoidun MP candidate Amar Singh Tiso Phansi ke ong tung Kukia Khe pen ke Cherap Chetodun Popusilam The Chipidun Adun Thu Borjan MSC constituency along ke ong tung Kukia Khe Abu Doan ke BJP Phansi Cherap dun Thipo lapen Kukia Khe Caribbean along ke ong nai MSC ke Borjan pen Singhasona kapen kaprek MSC along ke do Kukia Khe do anta BJP MP candidate Amar Singh Tiso Phansi Cherap dun pet popota Chethan po Hajang lang super Egyptian dong pinang kipal ya birta Malong News wildlife sanctuary forest along lake ali pulong te lapen government along lake ali pulong te Caribbean Autonomous Council pen ke tunta tinglong ososo long le puta ye pan tumbori pon isia sayang dengno lapen ke da Kuki tum toar pen jenglo Kuki det kali da ke area puale ada ke Karbi ta do Murkha ta do Kuki ta do Rengma naga ta do masih lahai alang tung sayang deng ngang do ada construction of la sorkari gambura la hem mana la rongasar hem Karbi ini tum le Karbi rongasar sono Kuki rongasar hem bahaya hong phalla pen jenglo ngang bahaya sayang deng iklem bonjia pan pijo pen nili lamchak pilo ngasih lain cor kaprek thang saya untuk ini dalam makan Sonon la MP election goson hai pemi je mana le tum ye tum ma thake lakh riba khaibon ke haida da Joran Singh be ke hai ke 2,30,000 plus mat nona phong ke nili kamun thida mateng ke dima hoso ke opposition long na cha suri phobe na apar ke long le ta opposition pangrum pet lasi 1 lakh plus ke hoda ke cancel pe rahe lasi nil tum kama tha ke hai det a vote bang ke non phong ke lakh riba apar tu chetima ke hai Itum kelang bom lagi Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta